Hello guys. Tuna hi vlog chomcha nei vet kit diu hin tin. Kei channel a chu vlog ana kibol khat ta hi, ana tuna hi athah ve vlog kan thah bol kit ding ahi. Pana pana chai chai na ve diu vin ti mo ve. Lai barunga pana hi, lai chibacha pana hi chai tui ka kila lut na bu a. Pana pana chai chan gei bering in kiti mo ve. Chikit le like, share, subscribe ti chu ina bol pi diu vin kong tao kit ni. Lai hi, lai ko nai ta hi tui. Tai tui ka kila lut na hi bu a. Chulai hi, abona keiho bu hin, keiho lou hin. Lai khu keiho bu. Ka lou lin tho hin jo phat le athing kia kan ba sa le. Langa khu alin lang jo kiti le. Tam tam na lai na. Lou lhing sem na lai. Lai tui kha kila dan na hi. Na ve vin lang. Ka phone camera hoi pon na. Chulai kolbu ang hi ki ai tai kolbu. Chi kolbu hi. Nisa ha sat be sa gop do ta chu. Lai tui ka la nau. Chulai tui ta le. Ko kam tui ta le du cha cha tui ta le. Choi kolbu. Ha dang dang jong. Lai hi keiho lou ahin. Lai hi bu. Toi tile hoi thei e. Camera nia vang ha ta lin a lin thei toi tile. Lai mun a hi. Kitai tui ka kila lut nau hi. Avia vin lang. Lai hi. Bu. Bu sung chomcha kan ba sa nei ve. Bu sung a lin a lin. Yam sa ve. Lai hi, na kha, lai hi, khang chai. Chitang nan bet sa ving. Jatam la o ding khan nang na. Lang hi, lou. Ke lang khat pa che. Chulai a pana khu, bot chang kia langa khu. Chulai mol panga khu neo khat kivat na lai. Chang khu keiho bibi. Chulanga hin bat ket le. Chulanga pana hin chi. Lai chan. Lai bu hin. Tukum ka bu vang nasa mong mong. Len ta ka sa. Achung khu dan jong jat chom be. China style a kisa e, China te style a. Gukung kichan e. Hai hi. Lai hi tui. Kiam. Langa pana tui kila chu. Lai ang lo lo hi. Tunia dinga video chu chan chong tante.